Ik zoek leer, ik moet veel aan me. Zoom sang het hinlong die ik mag die ziel jaren, ik dinge ini, die mij gaat in lung rusa. Oh, zo wie thì sáng xuân tân satu kalau permohonan dari sisi apa ini? Tân satu dalam permohonan ini bersemuanya lah. Apa itu? Tema, langsung di sini mau. Thế